ជំរាបសួរគ្រូខ្ញុំឈ្មោះដាវីតថ្ងៃនេះធ្វើការឲ្យខលវីដេអូនិយាយពីការធ្វើការ hosting website 2ហើយ domain 2អញ្ចឹង domain ហ្នឹងបានធ្វើការទិញរួចរាល់ហើយមាន domain .store មួយហើយ .xyz មួយអញ្ចឹងបន្តមកទៀតយើងចូលទៅ EasyTool នេះចូល instant មកហើយយើងធ្វើការ start survey ដើម្បីយើងconnect ASX បានចុងតទៅ running ហើយយើងធ្វើការចូលមក line connection ចូល connect ចូល ASX ហើយយើងដើម្បីធ្វើការ connect ASX បានយើង run ទៅលើ Gitbase ចូល Gitbase cd downloadចឹងយើងត្រូវចូលកាន់ cd download បន្ទាប់ពីយើងចូលទៅកាន់ cd download ហើយយើងធ្វើការលេខថានៅក្នុង folder download ហ្នឹងមានអីខ្លះអញ្ចឹងបន្តមកយើងធ្វើការ copy key នេះយើង copy key paste ហើយយើងធ្វើការ paste ដើម្បី remote ចូលទៅកាន់ ASX បន្ទាប់មកយើងធ្វើការ sudo update apt update sudo sudoបន្ទាប់ពីយើង connect ហើយយើងធ្វើការ sudo apt updateបន្ទាប់ពីយើង update ហើយយើងធ្វើការ clear វាចឹងហើយបន្តមកទៀតយើងធ្វើការចូលទៅកាន់ cd cd1 ចូល
ក្នុង10 view 3ដងបន្តមកយើងត្រូវការ list វាមកនៅក្នុងនេះយើងមាន HTML មួយហើយអញ្ចឹងបន្តមកទៀតយើងត្រូវបង្កើត domain ចំនួន2ដើម្បីធ្វើការ hosting អញ្ចឹងmkdir ពេលដាក់ចូល domain David ចំណុចនេះ fit level of test ប៉ុណ្ណឹងហើយHTML ទៅ permission អញ្ចឹងsudoនេះយើងមកកាត់បានហើយយើងនៅយើងដូចយើងមាន domain 2សម្បត្តិ david.advisor កាត់ domain advisor បន្តមកទៀតយើងទៅsudo chmod fit new dot stone yang security David.advisor
ហើយបន្តមកទៀតយើងត្រូវទាញ file ចូលមកកាន់ server Linux ខ្ញុំអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់ File អញ្ចឹងយើងធ្វើការ remote ចូលចេញពី File ចេញទៅចូល File ចូលទៅហើយចូលក្នុង W អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះមាន domain ចំនួន2មកមាន .store ហើយនិង .hp អញ្ចឹងយើងចូលទៅ .store មុនហើយបន្តមកយកចូល HTMLទៅនេះយើងក្នុង HTML ហើយបន្តមកទៀតយើងធ្វើការតម្លាក់ file index ចូលមកក្នុង HTML អញ្ចឹងយើងចូលទៅកន្លែងនេះមកតម្លាក់ ID ពី file នេះអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងតម្លាក់ហើយយើងចូលទៅកាន់ចឹងខ្ញុំតម្លាក់ file អញ្ចឹងនៅក្នុង domain របស់ខ្ញុំហ្នឹងមាន HTML ចំនួន2អញ្ចឹងតទៅ
NGX sign SITS site available Hawaii vâng trong giờ làm nó được cái tháo này nữa không CD slide E TC NGX nói site dot available fileable chúng tập bây giờ cho một con bằng hỏi chẳng như tất cả lý tên này chẳng như mình đi phòng mỗi hai tổng như tất cả add đúng mình cho rồi làm bài add việc bán dựng cho chống dân lý này năng bị chỉ default và làm tổng tiết dân tự thừa cả add domain bảo dân cho đậm bởi add bán dân thầm mơ script cho tôi có lại script dân thở và cả configuration NGX chẳng như họ mua cái này bảo vệ cái browser browser như trời trên phần pad chẳng cái này nấy dân từ số đu là nấu bởi thực cả packing chỗ đó chẳng như thực cả copy cái này nữa tôi sẽ thực cả hay tới lại chung đùng mình như tất cả đã đùng mình giống chung tôi sẽ
intro một bài của em trong những thời gian xây tới Rồi nó thực ra vào error khi mà rồi này đã chạy ngồi nhận tới số trong những tất cả sẽ trong lại những cái đấy error khi trong cả em tầm đấy họ bắt tập viên tất cả cái mua tài hết dương chích control x mỗi đồng 10 cell biết rồi dương chích phái 10 vị trắng trong một tập viên cho tất cả nano domain của dương hết dương cái chung ấy hết dương tất cả control rồi dương y cái enter tập viên cell hết này nó một tập viên one cell tập viên cell trong là video là xong một bán nhưng mình phạm phần lắm
ហើយចូលដល់ file advisor មួយទៀត sudo nanoต่อมายังพา copy ในโจ๊กControl C យើងត្រូវការកែកន្លែងនេះដាក់ឈ្មោះយើងដាក់ឈ្មោះadvisor ចឹងតទៅពីបានប៉ុណ្ណឹងហើយយើងធ្វើការ Excel វា file enter អូខេចឹងយើងសាកចូលទៅមើលថាយើងមាន file អត់ចឹងអូខេហើយបន្តមកទៀតជាងទៅកំណត់ permission ឲ្យវាមួយ cd ចេញចោលទៅហើយបន្តមកជាងទៅ copy sudo coi nó store របស់យើងគឺឈ្មោះជាងកំណត់ permission ចឹងកន្លែងនេះ copy មកហើយបន្តមកខ្ញុំធ្វើការបង្កើត link 2 link ទី1ដល់ទៅកាន់ store link ទី2ដល់ទៅកាន់ advisor ហើយបន្តមកខ្ញុំធ្វើការ check link ថាវាអូខេអត់ទេទៅ success អញ្ចឹងយើងធ្វើការ sudo ngx.t មកវាទៅកាត់តែ successful ហើយវាបន្តមកទៀតយើងទៅកាត់យើងដាក់ domain DNS domain DNS ហ្នឹងមានន័យថាយើងដកពីឈ្មោះទៅ IP ហើយពី IP ទៅឈ្មោះ
ហើយដើម្បីធ្វើចុះបានយើងចង់មកកាន់ EC2 របស់យើងគឺថារក53ហើយនៅក្នុងរក53ហ្នឹងយើងចូលមកក្នុងចូលយើងចូល host យើងទៅបង្កើត host ហើយបង្កើត domain មួយ store ហើយកន្លែងនេះយកជា public host យើង create ហើយតមកយើងបង្កើត record មួយ create record ជប់ថ្ងៃនេះយើងទៅ copy នេះដើម្បីបង្កើត record ហើយឲ្យចូលកន្លែងកន្លែងនេះចូល custom name ហ្នឹងយើងដាក់ឈ្មោះ domain 4 domain ហើយកន្លែងនេះយើងមក copy ទី1ហើយចូលទី1ហើយទី2យើងឲ្យចូលទី2ហើយចូលទី3ទី4ហើយបន្តមកទៀតតទៅយើងត្រូវការ copy path ហើយនឹងមានដកមិនទេតមានទៅកាសៀវមួយហើយបន្តទៅ sell បានយើងត្រូវតេស្តយើងទៅតេស្ត DNA ថា DNA យើងដាក់ DNA checker
ចូលមិន ដាក់ជាមួយចូលសម្រាប់ខ្វាញ់ឆែកមិនដែរមកហើយបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការ fix វាមកវាធ្វើការស្គាល់កាន់ DNS វាសារថា DNS ផ្ទះខ្លះដើរលឿនទៅធ្វើការ update ស្គាល់លឿនចឹងនៅផ្ទះណាយឺតទៅយើងធ្វើការរងចាំវាដើម្បីឲ្យវាធ្វើការស្គាល់ដើម្បីបង្កើតវាបានយើងចូលមកកាន់កន្លែង route 53ចូល host 0 ត្រង់ទៅ create host 0 ហ្នឹងយើងត្រូវបង្កើត0ដែលឈ្មោះឲ្យត្រូវជាមួយនឹង domain របស់យើងជាមួយគេ domain របស់យើងឈ្មោះ witneverless.store ហ្នឹងចឹងទៅដោយសារតបងខ្ញុំបង្កើតខុសដល់ត្រូវឲ្យវាស្គាល់តមកទៀតយើងធ្វើការ create record ដែលក្នុង create record ហ្នឹងយើងត្រូវដាក់ public IP របស់យមទូយើងបន្ទាប់ពីយើងដាក់ហើយយើងទៅចូល domain យើង copy 14 value នេះចូលមកដាក់ក្នុង domain របស់យើងបន្ទាប់ពីយើង copy ហើយយើងសៀវបន្ទាប់មកយើងធ្វើការ search វាបាយឈ្មោះ domain name domain DNS របស់យើងហើយយើងដាក់ NAT server បន្ទាប់មកយើងធ្វើការ research ធ្វើការ search អានេះវាស្គាល់វាសារវាធ្វើការ update ចឹងទៅមួយណា update លឿនធ្វើឲ្យ thíchលឿនចឹងទៅណា DNS យើងយឺតទៅវាអាចរងចាំយូរចឹងបន្តមកទៀតតទៅពីធ្វើការស្គាល់កាន់ domain DNS របស់យើងហើយកន្លែងនេះយើងបង្កើត DNS បង្កើត record សម្រាប់ access ដល់កន្លែង record ហ្នឹងយើងដាក់ w ដងហើយ value ដាក់ដល់ domain name យើងហៅកន្លែងនេះយក CNAME អញ្ចឹងកន្លែងនេះNAT server ហ្នឹងឥឡូវហ្នឹងវាស្គាល់វិញដល់ហើយស្គាល់វិញចិត្តទាំងអស់ហើយវាសតតែមួយកន្លែងអញ្ចឹងយើងទៅតេស្តមើល record ដែលយើងបង្កើតហ្នឹងវាតមក create ឲ្យចូលយើង create record ហ្នឹងហើយយើងទៅ check មើលយើងយកឡើងនេះយក check យើង search មើលអត់ស្គាល់ឥឡូវអត់ស្គាល់ទេមាន not resolved វាស្គាល់ទៅអត់ជាងកន្លែងហ្នឹងយើងដាក់ទៅមើល record ណាដែលយើងមកកាត់វិញអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងយើងសាកទៅឆែកមើលសិនមើលដោយសារតែកន្លែងនេះយើងបង្កើតឈ្មោះជាន់គ្នាពីរដងអញ្ចឹងយើងត្រូវការអាច edit record ដាក់ឈ្មោះដាក់ឈ្មោះដាក់ឈ្មោះដាក់សៀវមក code name របស់យើងយើងទៅ check មួយម្ដងទៀតឥឡូវហ្នឹងវាស្គាល់តែដូចនេះចឹងវាតាម0ណាស្គាល់លឿនទៅលឿនហើយណារងចាំការ update យូរទៅវាធ្វើការចាំយូរចឹងហើយហ្នឹងហើយបន្តមកទៀតយើងសាកទៅ check មើល domain យើងថាយើង hosting ដែលស្គាល់ឈ្មោះនឹងតោះ
nó cái hosting bài tại đạo website chẳng tới vì tranh đạo website tìm ở trong lòng tranh lại chẳng hay ở tổng tiết hiện tới của cả house một tiết house nó đại house domain một tiết đại yang tìm một cái lại ní trong căn domain đồสมบัติวิทย์ .advisor chẳng cho một căn nào hạt tí nó đào hạ bự cho một căn house nhưng thực ra create house đã lại đủ mình ném đặt sân bắt David .advisor hay giờ thực ra create nó hay bắt đầu một tiết tapi yang create di mana yang create record chẳng cái này như là IP chẳng cho cần để thu instant cho cần IP public cho từ theo em máu IP public tôi sẽ còn nào cho như vậy đầu mới có xuống bắt đầu với đo được bao nhiêu create record rồi IP lại nữa dân thực create với mùi tao mới dân thực create đọc cái chú xin ném cái nhé vậy chứ đừng mang điếu nào biết đó bài xây con hay đạo điều mà giống như tôi chạy nhiều một cái đó để quay sát master cho score mà lấy score ấy hay mình tiếp luật A nó chạy một thế nó có score đấy chẳng ai được tầm thiết lại nếu nhóm cho lòng tự nhiên thời và cả đúng lên tụi mày trong cho một căn bài sật bao nhiêu nó dân cho mình đấy trên tập cả host đi tụi mày cho lại name server lấy name server cho custom điền đấy dùng add control Hello. Ý. Rồi này nhé. Cái này không? Rồi
bây giờ tất cả xèo vậy trong tích bây giờ tình hình mấy nhân chạy đọt kết quả sẽ lại được định nè trong là tôi bị sao ấy phải check mà server mình score score trong score ấy mới chết em để dù sao sẽ ấy tấm giúp score này top hay automatic then the check mới đúng mà này dùng hosting tha thở mới xong David nó ngoài sự khởi khởi tên nắng mà